Jo an haut herzlich willkommen zu engem neien Livestream. An zwar haut mam Durim. Gutt, lo jo, bist du jo, ech mellen net lo. Gutt, mam Yann. Moin. A mam Daniel. Moin. Ah jo, mee si, ech hat konnten dech am leschten Klick do, Clip do dech sinn dat. Du hätt konnten dech melden, hä? Wisou? An ouni Erlaabnis mech einfach do mat Stëmm matgeholl. Jo. Also A, B, C, D, E, F, G, alles klar. Hallo, Ma mega. du komm, ma ja, du kommst du man. Oh mein Gott, sieht episch aus. Jan, wéi eng Stufe bass de grad? Am Battle Pass? Ja. Ähm, 89. 89? Jo. Wëll Wéi laang bass du PlayStation nach hei? Ah, äh, bal 60 mengen 8 oder 87. Ech sinn 69. Alles klar. Ech wëll nach Level 8 kommen fir déi leschten Dénge zum ähm, Omega ze kréien. Ah, muss die Meier gëtt aus Season 5 zerstéiert. Dat sinn alles nëmmen Theorien. Nee, dat ass wierklech. Well et ass nämlech een, deen huet gepost, dass dass déi Depot vum Meteorit getraff huet, ass wouer. Dass dass déi Depot, also dass am Meteorit de Block war, drin ass, dat wouer. Also an déi Dat wosst nämlechten huet bal och gelift, jiddwereen, dat dat dass déi getraff Ja. gëtt. Dat ass einfach nëmmen, wéi seet een dat, dat ass nëmmen Zoufall, dass dat geschitt ass. Oder dat ass einfach nëmmen esou, kuck, Epic Games lauschtert mol wat déi ganz domm Youtuberen do vu schäiss Theorien ersetzen. Hei ass déi Zon, dat geet zu Tasti an da maan se dat och zu Tasti. Maja an aus Matleed maachen déi dat einfach dohinner, dass si vill Recht hunn. Just gutt dass kee Youtuber war, mee egal. Nee, mee et si Ja, sou mee vill hie seet Youtuber, dat da. déi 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 Theorie gebaut hunn. Jo. Da giff den An Dominik. datt souguer déi wou keng Youtuber sinn, déi soen sech dat och. Ja, an da, da gi Beispill zum Fortnite domm Beispill elo riwwerkommen. Ninja seet, äh, geschwë gëtt dass déi Dive ganz reparéiert, dass kee Lach méi, dass näischt méi, dat ganz fir wéi fréier ass, da mengt jiddwereen dat. Well Jiddwereen, deen Ninja Ninja kuckt. YouTuber ass wou bekannt ass, eng Persoun wou bekannt ass. Dat ass wéi wa Ronaldo elo géif soen, jo ech maachen elo net mat bei der WM, obwuel en eigentlech matmécht. Oh nee, oh mein Bemol Gott, sinn och Gold Leit déi Scar. soen dat als Witz, zum Beispill ech maan do bei dem Weltmeeschterschaft Turnéier op Fortnite an ech Wo kee war Bock gleich am derbäi do? ze sinn an da soen se och voilà. So, das Lagerfeuer gelegt, unser Fleisch wird reingepackt, dann äh, ja, noch ein bisschen Holz dazu, was wir mit der Axt geholt haben und dann äh, nicht vergessen auf äh, Ah. Weess du dat ee vläicht gutt kache kann? Wa? Ech muss li ech muss wéi dat esou Sa esou Fleesch huelen wat wou ech méi wou méi liicht ass wéi Wat? Anfänger. Ech muss esou Fleesch huelen wou méi liicht ass fir ze brusselen. Ah jo, well fir mech, du brauchs den och sou wierklech richtegen Ofen. Ja, dat ka Hä? ganz gutt sinn. Hä? Déi, what the fuck? Déi éischt Zon ass emol nach net fäerdeg an et liewen nëmmen nach 30 Géigner. Oh, jo, Belastung. Talente. Ich will gerne Bett. Maja kloer, do sinn 3 Leit an hee bréngt mech ëm. Haal deng Schnëss, Mann! Also frauisch. Mann. Nicht so hart. Dach ëmmer hart. So bis gute alles klar, ja moien und dusch. Oh, warte, ich geh mal kurz etwas zu essen machen, zu gleich do. Ich will ein scheiß Bett, bitte. Um darauf zu scheißen. Und los. Kann ich für keinen verfehlen. Oh, Bett machen. So. Ich guck nur nicht. Ui. Ich kann schon mega viel freischalten, Daniel. Ja. Geil, lo ist die Tiersen, lo äh, was mega gut. Ja, probieren einmal die Sachen jetzt freischalten. Wollte ich keine mehr. Ah, hoi. Heiliger Verband, kann ich Verband machen? Nee. Kann ich doch machen. Trappen. Zack. Da. Kannst du richtig Déieren zähmen? Daniel. Wat? Kann een och Déieren zähmen? Ja, ah, méi spéit. Ah, okay. Du kannst zum Beispiel, ich, ich meine sicher mit Katzen Tiger und zum Beispiel. Jetzt mal so, der Funk, du kannst so etwas. An äh, an da geet en dohinner an da kanns de en weess de ëmmer sou wéi op äh, wéi heescht dat Spill ech meng Far Cry Primal. Okay. Hunn de Blockbuster Skin. Ah okay, cool Tobi. Ech hunn deen nach net. Wat ass Blockbuster? Blockbuster Ah ja. Skin ass ass deen Ding wou s Ah! Fuck man, my burger ass Ja. warm. Ah! Ech hunn nach vu gëschter, weess de, mäin McDonald's Burger an deen ass esou waarm. Hä, vu gëschter nach? An du, du ëss nach esou een? Hä, Doreen, dee war am Frigo. Wien iesst dat net, Burger wou vu gëschter scho war? Hä, Doreen, dat ass net gëfteg oder esou, ne? Dach, ëmmer gëfteg. Jo, definitiv. Dämonenblut? Ui. Ah ja, ähm, du muss eng Kéier déi, déi, dat Foto, déi Foto kucken, wou ech der, wou ech iech gewisen, wou Ah ech jo. Machen wir noch erstmal komm. Nee, ich hu gefrot ob's ob's ah hues de den Papa ah nee hunn ech net. Hä? Was mein Wildfleisch? Spillen mol rëm seit laanger Zäit mol rëm normal. Ech sinn ëmmer sou gewinnt ëmmer nëmmen ëmmer nëmme Sniper. Ech si fäerdeg mam Battle Pass. Nice man. Hehe, ech hu grad e Kand ëmbruecht. Wéi solls dat wëssen, dass dat e Kand war? Also e Baby-Déier. Cool. Find ech cool, find ech cool. Du spills e Spill vu 50 Joer an du hues näischt Besseres ze di wéi an deem Spill einfach nëmmen Babyen ëmzebréngen. Kréien ech keen Hol Hä wéi kréien ech och kee Wildfleisch? Ja wells net vun engem Baby Wildfleisch kriss doheim. Do doch et stoung do plus 3 Wildfleisch. Ah ha. Mm, lecker. Kaufen Sie jetzt das neue Mario Hörner. Jetzt von den Babys gepflückt und ausgekackt. Hallo und 4 Zuschauer. Ja, du wees nach ëmmer nach, dass du am Stream bass. Kloer wéi ech dat. Hallöche Pappelche, du bist jetzt gefickt, ey. Hey, ja, hey, ja, hey, ja. Hey, wo bist du, klein Bische? Mann! Hä, wo ass deen? Beleck ech mäi Fleesch! Soll iessen! Oh, ech bréngen ewech vun deem décken Oschien hei ëm. Wohl. Oh fuck, déi wëll mech och ëmbréngen! Oh ja! Op der iwwer net, ne? Ech ginn heem! Ciao! Bam, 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 bam. Bararam. What the fuck? Kommen Sie rein. In mein Haus. Bitch. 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 Ah! Dat an der Kling ass gerade Kant kréien. Oh yeah, bitch, fick mich. Autsch. So, der best man kann gesehen Hamburger. Op. Scheiße grad. Abbauen. So, Tier, Tier ist abgebaut. Ja, ich baue den. Och, ich gehe erst später kann jetzt hin. Ich bekomme keinen Loot mehr. Top 20 easy. Lecker. Mit wie viel Kills? Nach gehen. Ich geh mal kurz meng äh, Knatschtische. Silo Knätsch oder Quetsch? Schieß. Diese Lokal. So. Savinias Knätsch kal. Well schon am Frigo gemacht. Die sind aber gut kalt. Bei du du kannst kein Knätsch an de Frigo mal. Äh. Ich fand aber so geil, wenn du äh, so Kamelle gut kalt Awer net awer net déi aus äh, aus Gelatine bestinn, man, déi ginn da so déck hart. Ah, ja, Hallo ist nice. Steve. Kannst, du- kannst gut dran lutschen. Mhm. Hallo Steve! Wenn du kriegst, scheiß Laptop. PC. Ja, ist selbst. Ne. Yes. Maar ik geluk Bärenhaut. Mhm. So, du hast auf jeden Fall was kriegen, ne? Yes! So, du musst. Oh, ich kann mich selber aufbauen. Nice. Modell. Da kannst du mal eine selber hochbauen. Mhm, mir gleich. Hm. Wünsch dir's. Ähm. Keine Ahnung. Schöne war der. Hä? Mann, oh, es sind ab an der zweiter Zone als Level nimm noch 13 Gegner. Weess de, bei mär ass einfach sou. Und mir ass nochmal die éischt Zone. Spill, Spill wëll net, dass ech Fleesch maach, äh, kachen. Nervt. Hä? Jan? Hm? Ass dat méiglech, dass nach 10, dass nach 10 Géigner nach an der éischter, an der éischter Zone dra sinn? Anscheinend. Ja, Mann, mach da méi Fleesch. Du gleich, du gleich sterben. Ich stehe nicht die ganze Zeit. Lo gëtt et bësse méi realistesch. Töten wir Tiere! Und bringen alle sind. Angriff blocken. Eine saftige Mahlzeit nehmen. Hallo, er kann ich mir gönnen. Ich guck mal, wie die PS4 lebt. Die ist hier. Ich freue mich, wieso war vor der Update war. Weil er schnell gemacht gouf. Warte dann. An der Suppenschortenbasis. Mm. Nächst Woch wird wahrscheinlich ähm, Raket starten. Mm. Weil nächst Ladebildschirm Woche A, das jo wo de Blockbuster Raket startet. Hä, man leben nëmmen nach 8 Leit. Das ist doch froh. Man nee, mee ech gesi keen. Nee Mann. Vielleicht den on onehrenlose Sieg, ja? Nimm ee Kill. Ja. Ich muss aber kurz den Busch muss an meinen Burger beißen. Huch. Mann, ich hab keine Kill, da schießt einer killt jemand mit seiner Pistole. Nimm nach tiefe Gegner. Ja! Die von der V-Box. Oh, was Nimm bin ich nach, nimm dumm! nach, nimm nach fünf, äh, nimm nach sechs Gegner. Oh mein Gott, was ist dumm Scheiß. Oh. Ich bin ich bring ich bin ich dumm denn. Ich mich selber. Das ist dumm. Oh, ihr habt da dann schon. Ja, ich wollte mal kaufen. Muss mir da wollte um der Tankstelle ein PSC kaufen. Äh, eis Maschine ass futti. Oh! Mann, wie war das denn Hit? Enger Boot versucht. Also. Ja, ist noch andersrum. Leute, die Runde ist gerade so perfekt. Nice, endlich. Oh. Ich will mal ganz frisch kochen Schluck. Mar. Oh, ich koche noch mit Menschenfleisch. Wie frisch an Dat hört sech e bësse komesch un. Un. Wien huet Loscht an mäin neie Restaurant ze goen? Do ësst ee Mënschen. Mm, lecker. Ech komme mol. Menschen Co. Okay. Mensch Co. Jetzt für O. Fir eich und fir wee. Nee! Lo hunn ech Mënsch, lo hunn ech grad Mënschfleesch giess. Lo hunn ech eng Liewensmittelvergiftung, well ech dat net gekacht hunn. Nice. Schëmmelen TV, hi, wie geht's? Willst du auch in mein neues Restaurant gehen? Da kann man Menschenfleisch essen. Auch jetzt, da sind auch Schweizer Franken drin, keine Angst. Gar nicht mal so teuer. Oh, ich hab den gerade so geklaut. Okay, ich habe ich hab wenigstens einen Kill. Bruh. Ich habe gerade den Voll ich bin gerade einfach. Oh fuck. Alles klar. So ja, Frau, du gehst perfekt. Beim Belair ist einfach Oder kein ich- Sound mehr. Ah, Belair, nee, du hast wirklich gerade gesound mehr. Alles scheiß. Hm. Okay, ich mit Bewegung und die Musik. Wow. Was für ein Scheiß. Mhm. Oh, das kannst du. Nee. Das ist ein Krank. Drin die Witz, die Witz kommt nicht mehr. Nee. Warte mal, ich gebe absolut nicht mehr den Hit. So schon, ich kann es nicht mehr, nehmen noch zwei. Top 5 sind ich. Nicht schon die kleine Solo Sieg mehr. Das ist auch schon lange, ne? Ja, ich du recht gestern. ah ja. Aber auf der PS4 schon lange Zeit schon immer. Abbauen. Ah, lo kann ich mir, lo kann ich mir Rosaline abbringen. Zack. Hä? Hab ich gerade einen abgeschnittenen Arm gekriegt. Nice. Ich fand das Spiel gerade ein bisschen gruselig. Nee, das ist eine Survival. Also, da kriegst du die erste Scheiß raus. Aus dem Blutjob. Isst du ein bisschen Fleisch? Nee, doch im ehrlich, ich Das vergib dich. mögen wir alle. Oh Gott, gekochtes Scheißfleisch, ja. Dicke, dicke Titten, dicke Titten, dicke Titten. Der Maul. Ich esse ein Fleisch, Ah, du bist- denn es schmeckt so gut. Di, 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 Moin, hallo, wie geht es? di, di. So ist besser. Schmeckt mal noch, noch ein Stock. Spille mir gläich zesumme? Jo, awer net elo. Dat ass nach kuerz virun engem Win. Na gutt. Fuck, ech hu keng Snipe Muni méi. Also dein am Arsch. Ja, du Rem. Well ech gi schon ugeschoss vun deem Arschloch. Hä? Hei ass ein Doppelbett. Ui. Das Doppelbett. Für euch zwei. Ja! Eine Treppe bauen wir in einem Puff. Eine Treppe bauen wir in einem Puff. Bauen wir. Was Maul? Ah, alles klar. Die 15 Liter Whisky, Mann. Whisky? Whis Whisky? Oh yeah. Digga, so behënnert. Mann, den Typ nervt mich grad Oh, ult. ich mirkt. Ech stierwen als Feld, Voilà, komm ey, ich leck mich bin am Arsch. kein Gar, ich bin ein Fotze. Da hues du Recht. Ech gi 14. Ich bin die dritte Titte. Mann, Whisky ist eine Tüte oder Ass was? der eng dréi? Brauchst du gleich um du. Eng dritt Titt. Nice. Ich brauch noch Stein. Ich will doch mit dir so. Ich kann da richtig dran. Da. Warum muss ich drei Kerl formen? Oh ja! Oh, oh, ja! Oh, oh, oh. Bam. Schnell Fleisch farmen. Ja, cool, also kein einfach seng ähm, Werkzeug immer reparieren, die ich gehen net endgültig futti wie bei Minecraft. Ja. Dat wat och geil ass, de Craft gëtt direkt gemaach, ausser wann se dat gewiesselt hunn. Wat? Dat wann se eppes craftes oder eppes upgrades, dat et direkt. Ah jo, du brauchst nëmmen zwou Sekonnen, ass schon fäerdeg. Also zum Beispill Ark, ARK, dat ass sou en vum wie kann dat next sinn, ausser dat si keng Götter, et Ja, si ja, ech weess. Dinosaurier, voilà. Ja, ja. Du brauchs ëmmer 3 Joer fir eppes ze bauen a während dat s de baus bass du mega lues. Sou an engem Fight wann s de vill Pfeiler wëlls man, et gëtt jo och PvP op, wann s de mega Ja, vill ja, ja. Pfeiler mëss, du bass jo mega lues, du kanns jo net bal, weess wat op de Survival Spiller ass wou PvP ass, du spréngs puer mol vun iwwerall fir d'Pfeiler an dat alles ze. Danielle, hues du Ark? Jo. Gell, kann Access huet awer eng besser Qualitéit. Also vum Ausgesinn. Ech hunn dat nach ni op Play gespillt. Ech mengen jo. Well och e Youtuber deen dat deen een Video dovunner gemaach huet, huet gesot et huet eng eng méi eng mënschlech Déngens. Jo dat ass normal. Well wéi wëlls du Dinosaurier mënschlech man? Kanns du mir dat soen? Jo kloer. Heescht. Ah jo, Ark ass och um Handy raus. Hat ich, äh, Ark ass op Handy raus? Mhm. De richtegen, ah. Oh, ech hu mol bei engem anere Youtuber och dat gesinn, net nëmme vum Macy, mee du, dat wosst ech du. Ech mengen, et war Dat ass net beim. méiglech. Ech hunn op Play oder PC léckt et fir ech weess net wat, da stell ech mir dat mol net vir op Handy. Op Handy du trëppels de, du beweegst de däi Kapp, hues de schonn 3000 Ping. Nice. Ja dat ass wouer, du beweegs, du du wëlls bëssen trëppelen, weess wann wanns du ufänks sou bësse gestufft ze ginn, da fänkt et un ze laggen, well du hues jo en Haus wou grouss ass an alles, do fänkt dann u mega ze laggen. Hä? Ass net méiglech. Ja, ass net méiglech. Oder déi wou dat spillen, déi. Ass hinnen egal wat fir eng Qualitéit an dat alles wat se hunn. Dat ass sécher sou eng Kartonsqualitéit. Ass wéi Fortnite. Hallo oh oh oh. Mhm. Wosst ech mol net. Mee ech fannen wat dat coolst un deem Spill ass, ass einfach nëmmen du kanns mega vill geil Saachen mat dengem Haus ufänken. Mat dengem Haus? Naja, du Ech hunn kanns op déi mega Welt ass vill selbst Haiser sou eng bauen. Rakéit, schéiss eng kleng winzeg Rakéit. Okay. Oh Mist, weess ech well ech wëll grad farmen, dann hunn ech en Abenteurer geholl wou gutt ass fir Farm, awer ech sinn a Missioune wou mega schwéier sinn an Zombie, wéi kann ech der dat soen, Zombien déi di mer wéi. Dat seng Fauscht geet jo mega schnell erëm rop. Wo ist noch Geld Fleisch? What the fuck? An doheem ass mënschlecht Fleesch lecker. Jo, ça va. Net Schlëmmeres. Fir z'iwwerliewen iesst een alles. Ja. Ach, kann ech sogar eege Schäiss iessen. Och gäil Big Mac a sou. Ja, ech fannen Big Mac esou gutt. Ech ess léiwer Long Chicken. Ech iessen, ech iesse léiwer en Giant. Egal wou net weess Bass du Quick Fan? Ech hu Quick léiwer wéi McDo. Jo gell, ech fan, jo Quick ass och ëmmer nice. Ech fan, ech, ech fanne süß, dass Ja, Quick zu, äh, beim déi besser Cactus Chicken do. maachen. Ja. Äh, bei, äh, weess de, do war en ale Quick bei sou engem Cactus. Gell? Mhm. A lo Ja. kënnt do Burger King, si hunn deen ewechgeholl, de Quick, an kënnt elo Burger King dohinner. Deen zu Lalleng? Deen nieft dem Cactus, nee, net zu Lalleng, zu Sicon. Ja, alleguerte ginn, ginn, alleguerte ginn duerch Dénger ersat. Nëmmen déi aus der Stad oder do wou ganz vill Leit nach higinn. Ja, de Rescht Ja, gëtt mee ech ersat. schloen dann, egal wann, wette mer wann deen doten, weess wann en, wann do Burger King geet ass ëmmer voll, well Burger King dat ass sou bekannt an och et sinn jiddwereen huet Burger King gär. Ech kennen kee Mënsch wou seet dat dat heen Quick oder McDonald léiwer huet wéi Burger King. Nee, Bur also, um Burger King ass eben sou, ech fannen dat Fleesch ass einfach net lecker. Ass? Dat ass selbst gemaat, dat ass vun hinne gemaach. Ja, ma ja, dat dat ass de Problem. Dat Fleesch schmaacht esou komesch, esou, keng Ahnung. Selbst gemaach. Als hätten se grad irgendwie grad frësch aus dem Déier dat erausgezuppt an dann esou cool eng Form drop gemaach, op den Dinges, op de Panier do geheit an herno erëm an de Bréitchen gesot, hei. Nee, dat ass well si, weess si hunn d'Fleesch sou an, wéi mär dat beim Cactus kafen, wéi Bolognese oder sou, Ja, sou an da ongeféier, maan jo, si sou d'Formen an dann maan se dat einfach an der, ech weess, an der Pan oder ech weess net wat. Ech teame grad engem, ech team grad mat engem am Solo. Nee, komm, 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 ich kill den. Dick die Lutscher. Und schon, weess ech war ech gär gaang mat engem Kolleg ze spillen. E Sniper Modus an mir war Lucky Landing an do war egal en hat keng Waff mee war zu zwee mega gutt geloot well en ass zu Verspéidung komm war war Kolleg gaang ze danzen a well ech weess et gëtt jo sou eng Missioun maach sou vill Kills zu Lucky Landing an ech wollt meng Missioun maachen komm ech einfach ech maan hien sou No Scope dout egal was sou wat mee en ass no heem gaangen an huet gekrasch. Him seng Players doheem. Wahrscheinlech war ech an deem, wéi sollen se sou spillen? Ja, beim Kolleg. Hm. Weess de, hien huet mech op, hien huet mech op 2 HP low gemaach. An dann danzen ech sou an hie sou, hie gëtt mer da sou seng Scope der R, well ech sou gesneakt erop, erop, erof, gell. An da gëtt emmer einfach seng Scope derher an ech ginn him einfach zwee Headshots. Hat mir egal ass Playstation Option lösch Spiel löschen hoppla voilà dat ass gutt. Net opgehal ze spillen ech mengen no dat. Mä ech wollt si ni méi engem engem seng Waff Weess dem ginn. Feder ass dat och geschitt do war sou wéi nennen déi scho méi de leschte Skin do vum leschte Battle Pass. John Wick. Sensenmann. Dee Gars do mat dem Boart do. Ma ja, den Sensemann. Sensenmann. Voilà, et war sou een, ech war wierklech am Ufank, dat sou vill dat genot, déi war mega schwach, fänkt un ze lafen, well hien hat keng Waffen, an deen hat sou Waffen, fänkt duerno un ze danzen, danzt fir déi mat an hien droppt him eng Pistoul, sou eng blo Pistoul, fir déi rafft se op, mécht em zwou, dräi Headshots, war en dout, hien hat Scar an alles, Digga. Putain man, ech sinn dick gefickt. Oh a ganz, ech si grad, ech bin grad Sniper-Modus. Am ganz Energy gouf et nëmmen Scope der Ehren. Mengen ech bis elo. Dat ass jo net schlecht, Scope AR. Awer am Sniper-Modus. Ja, Scope AR ass einfach e bësse gecheatet am Sniper-Modus. Ja, mee trotzdem. Voilà, ech kréien enk Jagdgewehr. Ja, vu weitem, ja, wann dat en Sniper huet an du hues den Schäiss an dann ass op der aner Säit vun der Welt. Ja, wann een Lama huet, äh, bei sengem legendären Abenteuer op äh, op ähm, Rette die Welt, da wann een e Lama opmécht, dat deet sou Fanger wéi, well muss das mega krass spammen, fir alles optreffen. Dat si Leit déi soen, et kënnt en neie Build eraus, weess eng, äh, et gëtt jo Pyramiden, dat alles kënnt en neien. Was soll Dat se ass dann eng do nei hallef Trap. rausbréngen? So mer dat mol. Nice, schon en Hand voller Insekten. Äh, nee, schon voll Insekten. Was, Ah ja, was sollen wat sie denn neu machen? déi Glass op Conan Exil ass, du kanns einfach Insekten so einfach astiechen am Mond an das gutt. Super gut. Oh, mir kënnen zu 4 dono 2 géint 2 Black Ops 3 machen. What? Äh, Ja, den Dorem Krode, wis du, Äh. das grad gratis. ja, dat huet mech mega krass genervt, well ech hunn et d'lescht Woch nach kaf. Mm. Halt ee vun den nächste Spiller, wou ech mer kafen. Du krus et vun dengem Papp. Ja, okay, mee. Well ech dat vun mengem Papp kritt, dat hat war et kaf. Oh, wie geil, kann noch Insekten verlesen. Hätt ech eng Bolti, da wär ech zefridden. Dreijackgewehr, eng legendär Dingens, wéi heescht déi, oh wéi heescht déi Scope da, Infrarot-Dingens. Sind am legendären. Hm? Ich bin am legendären. Ma ech hunn och keng legendär. An ech streamen nach, gutt. Ja brauchst du Muni op Rette die Welt, ech hunn souguer ze vill. Ech gi voll iwwerall, also bei Energie, Munition. Ween? Een vun iech zwee. Ja, spillt der zwee spillt jo Rette die Welt. Ech spille bal ni Rette die Welt. Also Was ech weess denn? net wéi schon. Ech spillen ëmmer. Ja, ich Wann bin ech kee och Battle ëmmer. Royale spillen, spillen ech Standard. Ech spillen bal ni aner Spiller. Also Na komm, mir spillen Kollegen, dono. Machen das, komm, wir spielen dono Black Ops 3. Und, das, und dann machen wir den Durim an ech. Gell Durim ass net sou Geht staark. den, Ja geht dofir den ass Durim mat Daniel, der. geht den Daniel an geht den Jan. Dann haben wir immer zwei Leute, die, Bass du die, staark Jan? Ja. die Jan, Okay, da, dann Jan ass ass gutt dass du derbäi bass mat mir. mei dofir. Well ech sinn net de Beschten. Tipo, ob ech gewon-hitted ginn. Wat dat ass, Well Mann. mat wat? Well méi op Fong géint aner Leit sinn ech gutt, mee Méi ass awer mega gutt mat Sniper, dofir mécht hie mech naass. Ma normalerweis sinn ech mega staark, also méi ass staark. Nice. Ze staark souguer. Nee, An Mann. ass ass Durim gutt? Ma nee, ech weess net, ob den Durim gutt ass. Ech hunn ni mam Durim gespillt. Den Durim huet Nee, réischt net gëschter erofgelueden. Ech meng, ja voilà, dofir. Ech mengen, dass en sou staark ass, gell? Am Ufank nach net. Das Ich finde immer so, also The Wonder. So, Ah, nee. 360 No Scope, okay, ass man. So, Ah, nee, man, Dinger, wo- schwarz war wo nie du- von 360 No Scopes, wann schläft. Firwat krus de säit net laangem e Riit an d'Zänn? Ja Mann, vum, vum, vum Michel. Vum Michel, hien huet mer bei World War II, hien huet mer, hien huet mer 6, 66 No-Scopes anernee ginn. Dat ass dat, wat du grad sos. 360 No-Scope. Nee, dat anert. Am, wat? World War II. WW2. Ah, okay. Ja, ech hunn d'Spill och, mä ech hunn dat net gär. Ech hat iech jo gesot, ech hätt en abgetrennte Arm kritt, gell? Ech kann en Wat? als Waff, ech hu gesot, ech kréien en abgetrennte Arm no, den Arm, deen ech Ah, elo krut. ja. Weess du, wat ech ka maachen? Ech kann en Dee als kanns Waff als Waff benotzen. benotzen, ja. Dat ass och mega. Zum Beispill op Black Ops kanns och sou Roboterarm kréien. Ass et schwéier? Déi Waff, ass déi Waff staark? Ja, déi, déi One-Hit sou fir all Nokampf. Déi One-Hit sou fir all Hä? Déi Nokampfwaff. Hand? A Kanon? Nee. Weess bei Nuketown, do hues du sou Robotern. Mä dat ass d'Hand vun hinnen am Fong als Waff. Ja, wann du bei hinnen alleguer de Kapp ofschéiss, da ginn dat Zombië, Mee gell? ech krut dat nach ni hin. Ech Dat och muss net. awer manner fir eng Minutt sinn, dass dat wéi schwéier ass. Wann een wann een keng gutt Aim huet, dann dann trefft een se net gutt. Boah, mir sinn ass och en Dreckschlucht. Mein Gott, Mann, dee Kill war sou béis. Da mat deene muss ech schreiwen, deene muss ech ent bei deene muss ech mech entschëllegen, jo. Hie Muss bréngt dem schon äh, si bréngen sech de ganz Zäit sou géigenteneen No-Scopes ëm, gell? An da kommen ech an ech ginn déi zwee einfach noenee mat der äh, zwee Headshots. Ech hätt geduecht, se hunn sech géigesäiteg Schlëssel gekillt. Lo hätt se him so en 360 No-Scope oder sou Schäiss gemaach. Oh mein Gott, mat den Hannen ass sou low. An dann plus an Kannst du Geil, ne? Ja, nee, mee sie Ja, kämpfen, die kämpft grad net. Wann s grad fightest mat engem, da fänkt en fortzelafen mat Jumppad an da gesäis du, es während dat hien um Jumppad ass, gesäis du ee Schoss ukommen vun engem Géigner an ass en dout. Ja nee oder mol net dat oder zum Beispill du kuck déi lafe fort verstoppen sech dann wëlls du weider goen ginn se aus deng verstecken dann bréngen se dech ëm sou mega spastesch. Oder déi dat déi schlëmmst dat sinn déi wou aus der Zone einfach ginn. Oh mein Weess Gott, kuck si hu sie bal keen sëtzt HP méi, einfach d'Zone do. ass just hannert hinnen oder net wäit an da maachen se einfach Jump Pad oder sou eppes an da ginn se an der Zone an da stierwen se wéinst der Zone, da kriss du de Kill net. Dat wollten se och verbessern zum Beispill dat si wollten eppes verbessern dat zum Beispill du mëss dem aneren 99 Schueden fehlt nach een HP wann den aneren en dann trefft kriss du awer de Kill weess Ja. dat et mat Schueden gerechent gëtt Ech fannen dat och besser. well well jiddwereen meckert well et si puer mol Leit déi kommen weess déi waarden bis dat sou fäerdeg bass an da schéissen se eng Kéier mat enger mat der mat enger M4 an dann ass en dout. Doch souguer mol net dat, mat eppes aneschtes. Oh, ich rat 17 Sprungflächen. Und wie ich die rausschmeiße. Mein Fall. Boah, ich komm och gleich erëm Fortnite, ich man nach e bëssen hei an der Stage. Ich war nach meng zweet Etage. Da geh direkt op Black Ops, well mir ginn jo all op Ja. Black Ops. Mir si scheiße Black Ops. Ma drëm, da muss er vielleicht léieren, ne? Drëm mengs du, Was mir ich hätten soll ugefaangen, Macy, war Macy Pros. ass mega gutt. Oder ich ginn Macy direkt ass mat mech naass. Ja, dofir sot ech der. Dat bréngt näischt, dass du Fortnite startes an dat an e puer Sekonne mir all op Black Ops Nee, ginn. Mann. Et ass ëmmer esou, kuck, wann ech ëmmer esou grad esou Black Ops Saache spillen, zum Beispill de Macy, ech war eng Kéier bei him, da huet hie sou komplett esou e Spill gespillt, esou en Online PvP Spill, weess dat nach Macy? Wou hie bei där war, ech hunn, an ech, wou ech mega vill Kills direkt hat. Mä e komescht Spill do, well et bëssen esou ähnlech wéi Call of Duty, wou mer online gespillt hunn. Blacklight, Paladins. Blacklight. Neen, de Paladins. Ah, Blacklight mat de Blacklight. Buschen. Wat? Voilà, Blacklight. Voilà, sot So, jo. moin Chronix, Keine Abo und Ahnung. Like hast du schon. Auch gerne mal bei mir vorbei. Würde mich freuen. Wir Hey, könnten was gerne si mal wat zusammen elo streamen. mat Ja, kann man gerne YouTube kann machen. man. Et kann een äh, zwësche YouTube-Kanal kann een chatten. Nice, Beispiel, die das gleich kommen Kéier. Handy gehen. Nice, man. Oh, wann ich gewonnen. Ho, ho, ho. Alla! Zum Beispiel als Kéier sinn Ich ech op gib grad eng eng. Doggy. Ich geb dir Doggy, gib dem. Ich geb grad eng De eng Déier Doggy. Äh, Doreen. Sie geht pädophil. Messi! Mee et kann grad sinn, dass deen, deen dech grad abonnéiert huet, nëmmen no deng no gefrot huet, dass du och Nee, Leit. nee, nee, en huet, en huet mech definitiv abonnéiert. Jo, mee nee, en huet grad gesot, jo, awer schau dann och bei mir vorbei, Penis, Nee, en huet Penis, mech mir gefrot, packen ob eh ech nees. wéilt bei him vor, äh, vorbeikucken, awer net, da wär et net schlëmm, sot en. Oh jo, sou dei Mënsch. Es gibt echt gern so YouTuber vun e puer dausend Abonnenten hunn mir einfach gefrot, kanns du vu mengem YouTube Kanal abonnéieren, da maan ech Werbung fir dech. Ech sot jo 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 jo. Ja Ja, du wéi hues dat abonnéiers gemaach? dech an dir mécht Werbung. Ech weess net, dat war Hä, ech meng so gëschter oder schnell! sou. Oh, du Mann, kannst net ech sinn ugräifen! sinn Mann, déi absolut, krass! ech sinn absolut eng Legende. Putain, da will mich, da will mich grad verarschen, Mann. Du wirst mich doch grad verarschen, du Boom. Ja, los tot, ja, los tot, den Hoer. Oh mein Gott, Mann. Ich hab grad absolut 6 Kills. Kein so gut Menschenfleisch von hinnen. Mm, lecker doch. Hä? Bruh, ich bin grad in, ähm, What the fuck, hat leider einfach so kom für ihn zu so Arm. Ja, nice. Hey, du, hey, ich guck ein abgetrenntes Bein. Was ist das? Ich hab wieder Fuck. Ich hab wieder gesagt, Vagina drin. Nach een! Ich hu 7 Kills, wat leeft grad? Nei Killrekord vläit. Der wat du gestreckt ass. Am Sniper-Modus definitiv. Wann du lo wierklech neie Wel neie Nee, nee, net, net Weltrekord, dat awer, nei awer nee mäi ja ech Rekord mech easy. mech giert am schwätzen. Weltrekord. Lo beim Messi De Mazedonien. Weltrekord soll awer de Squad aus 140 Kills. An dat ass Daf souverän. nee. Easy, Den kann ich de packen. beschte Dann Weltrekord vun äh vun äh vum Kills egal wat fir Modus ass äh 51 oder sou eppes. Ja. Ich mein, ich mein, war plus e Französin dat gemacht hat. Voilà, ja, déi 4 Fransousen. Et ass een Tilted gaang, den aneren ass dohinner, weess si hunn sech opgedeelt, jiddwereen Ah, eng fix, dat och Stad. schon gemacht. Ja. An dann hunn se, dann hu war et weess du een Tilted, ee Wheated, weess ich, iwwerall wou méi vill Leit hi ginn Ja, normalerweis. sie Dann machen, hunn se, machen dat immer. dann hunn hat jiddweree sou weess schon nëmmen an der éischter Stad hat scho bal jiddweree sou 10 Kills. Dofir ass de Weltrekord. Si hate mega Gléck, Nach dat 3 wierklech Géigner. dohinner gaange sinn, dat d'Géigner dohinner gaange sinn, wou si waren. Et kéint och sinn, dat si, dat d'Géigner kee Bock haten haut Tilt ze goen oder sou eppes, dat se all Energy wollte goen. Okay, do ass een, do ass een. Ech Dat si sinn full 3. a Ressourcen iwwerall. Ech misst kuerz a menger Basis goen, fir alles dohinner ze Mit leeën. deiner Witz, weil du hassen, Nach wann 2 du Géigner. einfach überlastet bist, weil du zu viel Sachen in deiner Tasche hast. Am, am Ass Krank. belastet. Naja, wann du zu viel Sachen in dem Inventar hast. Op wat? Kann. Ah, Wie dofir viel ist sinn er och grad? Truhen do. An, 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 an da gehst du doch immer so ganz los. Well dat ass och all Survival-Spill, wou et sou e bëssen ass, sou wéi Ja, Conan ja. Exil, Mir Ark. kann, mir kann een ähm, sich Rucksack bauen. Nee, mee kann, du kanns jo Stats upgraden, gell? Ja. Voilà, an dann Ah kanns du ja, normales du kannst- Gewicht, dann einfach dat Gewicht äh, méi krass upgraden. Ja, das Zum hab ich gesehen. Hat Zum Beispiel op Ark, du hast so ein Item. Du kannst äh, den ganzen Stats, bis der ganze Level rëm op Null machen. So, du kannst Stats so leeën, wou du wëlls. Zum Beispiel die Leute, wann zum Beispiel Basis wëlle wiesselen, dann machen sie, die machen alles op Gewicht an schnell an äh, schnell sinn. An dann ginn sie jo, kriegen sie mehr schnell äh, vun enger Platz op die aner Dinge. Nee! Oder wann sie lo Bossfight wëlle machen, machen sie Das Gewicht ist die net héich, zweite ne, sie Kill mat machen 7 nëmmen Kills. Zweet, oh, dat war mega geil, Top 1, 8 Kills Top 1, wann du den Hit gibst kréien. Oh, Mann. Und dann hat der und einen Spaß gemacht oder easy Kill. Nee, das war easy Kill. Da. Hatte ich Geh nicht mal die Leute, Black Infrarot. Ops. Ja, okay. Leute, da war da von diesem Livestream. Bis dann und ciao.